Belonia bwkhaste Chikonsora ADC village o 40 nukhungni bororok sal kwdwkma jora romwi lama kaham kwrwi, kwrwi kaham nok, kwrwi kaham twini sepsap. Abo hai kheno borok salbrum brum yoksa kuksa bai solaiwi yongla bai ekjak twimuk twi rumu kuani twi hamyano nwnglaiwi tonglaijao. Borokni jwngjalno wairai wai kami naikolnai chairman member rokno sakha khebo khuk kwtwi bai bandiwi rinai hwnwi sawi rohoro. Phiya tabuk phano a samungrok khlaijakyakho. Watwi wakhe watwini twino ma nwnglaijao. O hamya twirokno nwngwi waisa wuisu sak hamya bemarrok wngo hwnwi o Chikonsorani lukurok sawi khna rwkha tei borok haste haphangni thanio koikha borokni o jwngjal tongmanirokno kaham khe naikolwi twi kahamrok rwjakna wngthung hwnwi. আমার গ্রামের সমস্যা হচ্ছে, প্রথমে হচ্ছে রাস্তাঘাট। আমার রাস্তাঘাট না থাকার কারণে অনেক প্রবলেম হয়েছে, অনেক সমস্যা হয়েছে। এখানে আমরা বাড়ির পাশে 2-3 বছর আগেও অসুস্থ পুকুরে মারা গেছে, ছোট বাচ্চা। এর রাস্তাঘাট না থাকার কারণে অনেক, মানে, পুকুর থেকে তুলছি, কিন্তু গাড়ি তো পাইছি না, হঠাৎ করে গাড়ি তো যায় না। এখানে নিয়ে যাইতে যাইতে রাস্তা পর্যন্ত যাইতে মারা গেছে। অসুস্থ রোগীটা নিয়ে এটা। রাস্তার সমস্যা লাগে। হ্যাঁ, ব্রিজ নাই স্যার, ব্রিজ নাই। রাস্তা নাই, গাড়ি তো আইতে পারছে না। এ কারণে আমরা তো বৃষ্টি হইলে বা বর্ষাকালে বৃষ্টি তো হয়, তো বৃষ্টি হইলে বা নদী, মানে বৃষ্টি ঝড় হইলেও আমরা যাইতে পারি না।